hle xwb mas. Tsis pum li os, mej kav tsij ua mej xwb os. BTC no os, ib ntau tawm tuaj koj pom lawm. Trả tiền nó ngân hàng bây giờ. Tổng hạn mức giao dịch một tháng còn lại. Liau lwm. Li ko BTC 46.000. Hais tias ua tsi ces ua tsi no los? Qhov no es số lượng ne. Nga no ne. Số lượng ces thaum no koj qheb ub koj lub nab Bitcoin, qheb koj lub nab nyaj Bitcoin saib koj muaj npaum li cas nyob ub koj tas koj muaj 20 los. Koj qheb saib koj muaj npaum twg ces, koj muaj npaum twg ces koj lug sau rau no puas yog? Sau rau ntawm ko na. BTC ces tso ua 20 puas yog? Ntawm BTC koj yog nyaj huab cua lawm, koj yuav tsum tau sau tas 0,00 pes tsawg, cov lej ntawm rau tod tag nrho lawm. Twb tawm pem zem zuag zem zuag no ne. Bub na xwb. No ces koj yam tsis pom lawm. Sau BTC rau saum koj mas lub u tod li mas tawm nyiaj Nyab Laj. Sau không bub na. Không phẩy, sau lub 0,0. Mus saib koj cov nyiaj Bitcoin. Nyiaj Bitcoin 20 đô la, 20 đô la mas yog 20 đô ne, koj mus saib lub xub Bitcoin ho. Koj mus sau 15 đô la twb tau mas. Tab sis koj hais tias yuav saib lub xub Bitcoin coj los sau ntawm no los? Yuav lub xub Bitcoin coj los sau rau ntawm no. Xub Bitcoin ces koj tshuav npaum twg ces nws yeej npov npaum ntawm li xwb mas. Bitcoin no ne, 0,017 đô la xwb no xwb, lub no, BTC lub no. Không phẩy tab sis pa xub không. Kuv sau 15 đô la saib nws yog npaum li cas rau kuv mam hais koj xwb. Wb sim sau wb lub xub nim no no saib nws tau tsi. Kuv lub li tshuav 16 đô la xwb los, thiab nim no 39 xees xwb los. Koj twb tsis ntaus không phẩy ne, ntaus tsis noj, tsis noj phẩy. Noj mas. Tsis noj na. 17. Yuav tsum ntaus nws mam noj nws na, nws yog yuav ntaus na. Tseem tshuav ntau ntau na. Tshuav năm sáu, năm sáu, năm sáu, không chín. Tawm txawv os. Tshuav tsis tom qab ua tom qab. BC tawm tom qab pom yawg. BC twb nyob ntawm hauv paus ne. Cov hnub no tawm tom qab. Sim sim ntau tom ntej. Wb sau lub xub Bitcoin coj los sau nim no nga. Coj los sau saib hauj pes hauj dab tsi na ha. Xub Nyab Laj tom ko tawm siab luaj yog ntau tom thab. Koj lub tsis kav ua li koj hais mawg li mawg tias yog dab tsi. Tau os, tsom wb pom koj. Koj tso kom Koj tsom ib sau seb, kuv yuav sau ua ntej lub Bitcoin lossis lub BTC lossis sau tom qab. Koj saib no seb. Tab sis mas yuav sau ua, yuav sau rau sab nram no lossis yuav sau rau sab pem no ne? BTC nyob twg? Sab ko sau loj sab pem sau tsis loj. Ntawm no na, yuav sau lub no, lub yuav sau sab nram no lossis yuav sau sab pem no no ne? Qhov no nws. Yog tias tsis tau ces muab nws hloov puas sab nram no sau nrad tuaj lawm. Không, không phải, ntaus phải tsis noj na. Ntaus zaub tseeb tsis tseeb li. Tau los. Không phải không tseb lub không, tseb lub không. Peb lub xub không los? Không phải không. 1607 dab tsi os? 160 tas ces 739. 293 txheeb. Ua no cas yuav ntaus nyiaj Nyab Laj siab tas kawg li, los yog yeej yog li hov na? 293 txheeb os. Yog tias siab them os. Yog kawg, trả tiền na, ngân hàng. Ces yog yus lub ngân hàng yog Agribank ces sau li puas yog? Ntaus muaj ib teg. Trả tiền no ces ngân hàng ces ua ngân hàng xwb, ua qab yog nws muaj qhov số tài khoản nrad nws mam muaj qhov lựa chọn ngân hàng. Số tài khoản. Muab daim số tài khoản yus li puas yog? Tài khoản ces tso yuav tus số tài khoản rau. Số tài khoản nyob ntawm ko xwb mas, nyob hauv ko thiab. Muab yawg tshem kiag mus ces. Thiab tias thim muab thim lub hu koj no. Kuv mam hu kuv lub tuaj. Tus li cas no kuv lub, kuv mam hu kuv lub tuaj saib os. Ntaus lub tom phòng thủ no. Tsis yog. Koj tus wifi nws haj yam tsis tau. Tus koj npov ntau kawg koj tsis pom nws YouTube los hais. Yawg lub ntawd yawg tsis yuav kuv tus fai, yawg yuav yawg lub xis xwb no has. Tus wifi tsis tau hauj lwm. Tej chủ tài khoản. Tsis tau hu kuv lub xwb los. Koj lub tseem kuav hu kuv lub mus. Yog. Kuv lub twb pom no na. Thim lub rov ntwb ntwb. Ok. Koj puas pom na? Hu koj lub sab, tsis tau lawm los. Muab tua mus, hu yawg lub mus. Thim lub no tsis tau hauj lwm li os. Tua mus, tua mus, tua mus, tua mus, sib sim lub no. Tua mus mam hu lawv lwm lub tuaj. Tau os. Puas hnov lawm? Tag muaj tib tso yawg npe lawm. Npab mus los. Npab mus. Ua phòng thủ lái trống no tes. Yuav tsum sau lub teem puas yog? Phòng thủ lái trống mas. Yuav tsum sau phòng thủ lái trống puas yog? Ib yam li ntawd puas yog? Tsis nyeeb os. Yog kawg, thim lub no tsis pom li. Pom koj, pom koj lub txog tib koj pom txaij txaij no yog lub yog. Tau laij tso. Nws tab tom nyob ntawm Lai Châu xwb. Tab tom ntaus tsev tias foom Lai Châu. Xwb yom. Muab zaub lub hauv qab. Nws tias daj daj tsiab theej tuav na. Nws tias tsiab theej tuav na. No, no. Ces tam sim no lawv tseem tsis tau tau yog. Yog tsis tau theej tuav ces tam no tsis muaj, ob qhov tam no tsis muaj. Muaj nqaij thav xwb os. Yog mas nkag siab os. Ib plag theej, thaum twg theej tuav, thaum twg puab tas theej tuav lawm na ces li mam tawm ob qhov tom no. Yog, yog. Yog lawv theej tuav tau ces ok mas, lawv tsis tau theej tuav. Thaum no ces nyob twj ywm tos xwb mas ib plag ces nyaj nkas hauv naj. Tos.